Ka lawm tuk ko. Pathian nan ṭih bia kha si le kai lawm tuk. Tutan hi lunglawmhnak vun chim hmasa ka duhmi cu lamhla kan member zong kha nan vun kan zoh pah ko caah khan mission committee kha nizan kha lamhla kan member an va kal i Chan Chan pa le Thawng Thawng pa le Tum Thawng pa tlamtling tein zahan kha pahra an rak kir i kan i lawm taktak. Pathian nih lamhla member zong thluachuah in pe ko hna seh ti kha van chim ka van duhmi si. Cun kan fale kha tunai nan hla kha Khrihfa upa nih cawng hna seh zakhat an cawng la ti ka ruah. A har tuk le zahan kha ka fapa hong lawi le nan hla zeitin nan ti le ah a har tuk van van lawng nih thiam ti le a si ko lai. Kei le bang cawng ning lo ma kha kha ka thiam kho bak lai lo ti ka ruah. Sihmanhsehlaw kan fale hi tluk in kanmah nak hmanh in solfa hna nan sak khawhmi ka hmuh tikah hin ka lawm tuk le kan zohthla tuk hna ti kha khi ka thinlung chung ummi te kha van chim ta ka van duhmi si le zeidang lunglawmhnak kha tampi um nain Cathiang lei tu ah kan vun kal la le nan ka hmuh bantukin ka hmai hi zizung si tikah ka hnar zawn hi mei hi mithman hin ka chia kho lo le a fak le tlaih chom in ka rel le ka ṭial mi te ka si ka bai hat deuh khan le ka lung chung i ummi Pathian nih chim ding a pek mi tu kha kai ṭial cu kai ṭial ko nain ka rel khawh lai lo caah khan a ruah zia te nan ka thiam lai ti te kha van sawm ṭhan ka van in duhmi hna seh i cathiang hi kaa hnih thum tein vun zoh ta si law Johan thawngṭha ngan 13 chungah khan A hme pathum in tanglei ah khan ka pa sinah ka kir ṭhan lai ti kha a hngalh caah rawl an ei lio ah cun cabuai khan a tho i a puan aa chiah hnuah kuthnawhnak puan kha a lak i a tai ah aa menh i khengpi chungah ti kha a thlet i a zultu kha an ke a ṭawl hna i kuthnawhnak puan in a hnawh hna. Cun Exodus 4 chungah khan a hme pahnih Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si a ti. Moses nih ṭhiangṭhunh tiah a leh. Bawipa nih cun vawlei ah khan hlonh a ti. Moses nih cun a vun hlonh i rul ah a cang i a zam. Bawipa nih cun Moses cu a mei khan vun tlai a ti. Moses nih cun a vun tlaih i a kut ah khan ṭhiangṭhunh ah a cang ṭhan. Bawipa nih cun Bawipa an pupa hna Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian na sinah ka langh kha an zumh khawh nakhnga khatikhan na va tuah ve lai a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Exodus pathum chungah khin Pathian nih Moses sinah a chimmi bia a biapi ngaingaimi cu an tuar innak ka hmuh cang, ka theih cang, cun ka hong ṭum te. Ka van i thlak cang a ti. I Moses kha bia in bia a kamh tikah Moses nih hin a thinphanmi pakhat te um. Zeidah a si ti si ahcun ka mipi nih an ka zum lai lo. An ka trust lai lo, an ka zum lai lo. Pahnihnak cu ka chimmi an ngai lai lo. Zeicahtiah Moses nih a ruahmi cu ka mipi hna hi Pathian dawtnak hngalmi an si lo caah ka fialmi hna hi an tuah lai lo ti kha Moses kha a rak theih cangmi hna si caah kha te khan a rak ruahmi kha a si. I Pathian he bia in an i kam tikah Pathian nih na cungah hin khuaruahhar in na sinah kai langh lai, kan umpi lai, nangmah lawng na si lai lo tiah a promise peng ko na khan. Atu i ka relmi Bible ca chungah khan duhsah te nan van i thawn. Pathian he an i hnih ka ti lai cu Pathian na bia tlawmpal tete an van i chawnhmi kha si. Ka in promise lawng cu za lo science pathum in pek hau. Number one cu Pathian nih kha na ṭhiangṭhunh kha hlonh law a ti. Tuzan i kan relmi hi hlonh law ti la hlonh le kha a hlonhmi cu rul ah ai cang la zam le a mei khan tai ne a ti. A tlaih tikah ṭhiangṭhun ai cang ṭhan. Rul kha ṭhiangṭhun ai cang ṭhan. Na kut kha na zal ah zei kan ti lai hruk tuah zal chung kan chia tuah a chiah. Vun chuah ṭhan a kut kha thinghmui hma leprosy ai cang dih. Vun chia ṭhan a chungah a dam ṭhan. Science pahnihnak. Pathumnak cu kha ti kha thisen ah canternak kha a si. I tuzan ah hin tawi tein lak ka duhmi a ummi zeidah si ti si ahcun anmah Egyptian background ah hin rul hi a kan cuk lonak hnga ding caah cu a hngawng an tlaih hau. Ai ṭhanpimi ma ti khan si. A theih cemmi zong a si. A tuah tawnmi zong a si Moses nih hin. Rul nih cuk lonak ding caah hngawng te tlaih dingmi kha tuchun i kan relmi Bible ah hin Pathian nih a halmi cu a hngawng in tlai a ti lo, a mei in tlai a ti. Amah i a rak theih ciami a logic amah nih a rak hngalh ciami background chung in si loin mah he ai kalh in Pathian nih rian a fial. Against what he know of, a theihmi he aa ralkah in vawlei lei sining he ai ralkah in Bawipa nih a nawlngeihnak kha a test. Moses, a hngawng tlai ve ko a ti lo, a kin tlai ti lo, zeiti a mei tein a hnu lei tein tlai. Ngai cu a ka cuk sual lai ti phan ding si. Sihmanhsehlaw Moses nih ai fianmi cu Pathian nawlngeihnak kha si. Pathian nih hin a duhmi a kan fial tikah hin kan rak hngalh cangmi ruahning sawsawh men in a kan fial lo caan hi a um. Nangmah nih a hmaan, keimah nih a hmaan kan rak ti balmi background chungin Pathian hi hmuh khawh hi kan i tum kan i tim sual tawn. Minung nih an kan chimh. Kha na tuah tawn ningin a si lai tiah nan ruah. Mi nih an sungh poah ah a sung lai bantuk in kan i ruah. Mi nih an tuahmi paoh kha kei zong nih ka tuah kho lai lo tiah kan i ruah caan tampi um. Zeicatiah anmah hmanh nih an tuah khawh lo cu teh. Asihmanhsehlaw Bawipa nih khati khan khua ruat lo. Bawipa nih khua ruah ning cu ahodah kan si kho timi kha nizan zong ka chim lo. Kan nunnak ah a biapi bikmi cu ahodah a si kho ti kha si. Ahodah kan si timi nakin ahodah kan si kho. Bawipa nih a mei bak in a tlaihter. A bing talit bak in a tlaihter. A sullam cu a hlan i Egypt mi hna nih lenglei Pathian zum lomi hna nih an zumh ning le an ruah ning he aa kalh in nang cu na nung lai ti kha si. Zarhpini ah Pathian an biak lo zong nang Pathian na biak lai ti kha si ko. Hawi dang nih thla cam lo zong ah thla na cam lai ti kha si ko. Hawi dang nih an tuah lomi kha na tuah lai i cu hnu ah cun na sinah ka um lai ti tu khi si. Tuzan zongah ruah ṭhan a haumi cu nizan ti ni ah ka chim tawn ko rua tiah ka ruahmi pakhat ka chim ṭhan lengmangmi cu psychologist nu nih ca a ṭial. Kindergarten ka si lio ah ka hmaika ah ka siamah nih teinak hmuh na duh ahcun na caan ṭha tein hmang timi catlap te hin ka life ai thok ti hi a chim. Le ani cu PhD zong si catial thiam tak ah minthang ai chuah. Kei chim duhmi cu a rak ṭhan ning kha a zoh ṭhan tikah a rak bawmtu thil te kha ai fiang. Zei nih dah minung ah a ka canter? Teinak na hmuh duh si ahcun na caan ṭha tein hmang. Keimah ka ka ṭhan ning kai ruah tikah hin kai rem lomi thil tampi um ve. Kai uar lomi thil tampi. Psychologist pawl nih hin minung hi an bawmh duh ah hin an fahnak hmun i to peng khi a si lo. An ngaihchiatnak le an fahnak hmun in lam sialpiak i tidil chungin ti duhsa tein a lam kan sialpiak i kan luanter bantukin ruahchannak lei ah an ruahchannak lei ah duhsah te hruai khi an i timh pengmi si. Minung hi amah le amah a sual i phawt peng i a diar hmun i diar peng i fahnak cu a mitthli tlaknak hmun i ṭahpi peng sawsawh tiang lawng khi a si lo. Not to sit in the pain mu a fakmi kan nunnak kan tuanbia chung i ṭhut peng kha Bawipa nih a kan sianhmi a si lo. A tlam a tling lomi kan rak ṭhan ning le kan background kha a biapi hrimhrim lo. Kha chungin zeitindah kan i tharchuah lai le minung ah kan i can lai ti tu hi Pathian nih a interest mi a biapi a chiahmi si. Tuak ve hmanh aw. Pandemic lio ah business a tla i rian zong tampi a tlau i Congress nih heh tiah an phisin le asinain zahan nai ah a cangmi cu thil man hi a let hran a kai lawng si loin a hlei in sifak kan caah a fak khun. Sihmanhsehlaw ruah awk thil pakhat um vemi cu harnak chungah Pathian nih lam a kan hruai tikah Bawipa nih a chiahmi tu kan hmuh khawh ding kha a biapi ngaingai. Pakhat nu nih a ngakchiat lio kong, a cacawn lio kong, Yale University a cawn lio kong a ṭial. A ṭialmi cu tin si. A timi cu Pathian hi um hnga maw um lo ti hi ka ruat lengmang le therapist sinah ka kal le a ka timi cu a question halmi hi a wrong bak ti kha a ṭial. A halmi cu tin si. Aho nih dah an rak in deuh bel na nunnak ti bak ah ka hal ti si. Theih ka duhmi kha ka ṭhanchonak ding caah bawmh lei loin therapist nih khan bochan ngai in a va fuh le wrong question a rak hal. Aho nih dah who broke your trust? Aho nih dah na nunnak ah fahnak an rak pek i na ruahchannak um lo tiang in na um ti kha. Le bawmh a kan petu minung hna hrimhrim kha an qualify tawn lo. Keimah le keimah zong ka qualify lo ti kai hmuh tawnnak cu ma cu si. Ka nupi le ka fale caah hin ka theihmi le ka nunpimi hi voi tampi a tling lo ti hi ka luhpi kho lo ti hi kai fiang. Le ruahchannak nganpi ka neihmi cu ka ṭhan duhmi te tu si. Ka sining cohlan i hmai ka kal duhmi te tu kha si. Ka nu le ka pa sin ka rak ṭhannak a tling lomi kha zeitindah ka lonh khawh ve lai ti tu kha a si. Psychology a biapi ngaingai mi cu zei ruang dah kan depress? Kan depress mi cu zeihmanh tuah kho lo i kan sinak kha saupi um thai lai ti kan ruah caah a si. Helplessness will last long forever. Mu? Zeihmanh tuah kho lo dirhmun bantuk in kan nunnak Laimi kan nunnak tampi a kalmi zeihmanh thim ding nei lo bantuk in um caan tampi a um. Khakha a zungzal in a cang peng lai, a si peng lai ti na ruah sual si ahcun depression chung le na lut thluahmah kho. Na bei donghnak le na lut kho. Kan lut kho. Le cu cu tuzan ah hin tlawmpal te vun char ṭhan ka vun duhmi cu Salm 32 ka si. Ka rel ka mit a rel har caah ka rel ti lo i. Her cun ka vun rel ṭhan te lai nain a bek rong taktak in nan nan ṭin tikah rel te hmanh ulaw. A ral hi lenglei ral a cangmi kong khi Salm cauk hin tampi lenglei ral dohnak kong khi nan hmuh la. Asinain Salm 32 khi a si lo. A background taktak kha si lo. A ral taktak cu self knowledge si. Amah le mah ai hmuh ning Pathian hmaika ai hmuh ning hi a rawngmi kha fiang lakin a langhtermi a si. Ka van i harh deuh vak i ka van rel hmanh lai. Salm 32 chungah khan Bawipa nih na zulh na zulh hnga lam kha kaan hmuhsak lai, kaan cawnpiak lai i lungthin kaan cheuh lai. Instruct and teach and counsel you. Bawipa sinah a sining vialte A tlamtlin lonak ai ṭhum dih hnu ah mah khi level khi a phakmi si. Step tampi khi Salm 30 chungah khin a dotdot tein a kal ta. Khi level a phak khawhnak hnga ding caah Pathian sinah a sining dihlak a vun zoh ngam hnu ah cu hnu ah cun Pathian nih a nunnak a khuaruah ning duhsah tein lam a hruainak tunai ka vun relmi ka si. Pathian nih instruct an kaih lai, an cawnpiak lai, cu lawng si lo thinlung an cheuh lai. Pathian nih a dawtmi a fale hna hi a thlarau thianghlim chungah ngaihthiamnak chungah a kan luhpi hnuah a dawtnak a vel chungah cawnpiaknak chungah le lam hmuhsaknak le nun chimhnak a donghnak te ka uar bikmi si nun chimhnak. Tuchan America ram ummi kan fale nih cun nun chimh cu an huat bikmi si. You should just tell me how should I feel mu. Ah, ka khan sa ning hong ka chimh. Na si awk a si ti tiang lawng na chimh la ti ka si. Sinain Bible umtu ning ah cun a si lo. Kan sining taktak a kan duhpiakmi sin i cawn le nun kha biatak sualnak kha a tei, amah zong nih a tei vemi pa Bawipa Khrih sin lawnglawng in kan nunnak kha cawn khawh a rak si le. Okay, ka bia he a biapi taktak. Amah nih sualnak a tei cangmi pa Jesuh Khrih chungah na ṭhan duh ve lo, ka ṭhan duh ve lo ah khan cun na nunnak ah hmai ah kal khawhnak lam pakhat hmanh a um lo. Sut ti sawsawh a si awk mirang holh cun sut an ti. Kan fale nih ruah kan in ruahnak kan in hal lo cu hong ka pe hlah ai kan ti tawn le a hmaan ngaimi a lo nain a hmaan thlu lomi kha tampi chim caan um lo caah tuzan ah hin vun fianter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Salm caṭialtu nih hin a nunnak ah a thuk bikmi chung i a luh khawhnak hnga ding le Pathian thluachuahnak ngan bik a hmuh khawhnak ni ahcun Bawipa nih nun a cheuhmi level tiang luh khawh kha mah cucu ai thimmi kha nannih zong nih nan i thim ve ding kha a biapi ngaingai. Cucaah Moses kha a mei in tlai ko a ti tikah a mei bak in tlaih ko. A lu in a tlai hlei lo. A ngai te cu zumhnak kan timi cu feeling si lo. Tabawa natural zong a si lo. Zumhnak timi cu kan hmuh lomi chungah Pathian zumh i a nawlbia kan ngeih i kan value kan biapi kan chiahmi kan uarmi hrimhrim hi vawlei in a rami si lo. Kan pawngkam pawl an uarmi kha si lo. Ni ni ah kan pawngkam pawl ah nangmah tein achievement na zuam i nangmah tein independently na nun khawh a si ahcun nangmah tein nangmah tein keimah keimah timi in a khatmi culture chungah a nungmi Laimi hna US ah kan hung um ve tikah hin run ruah ṭhan a haumi cu postmodernism an ti tawn le postmodernism nih an ruahmi ning le kan nih nih Bible kan ruah ning cu ai bing tlit bak si. Zeidah naa thim lai? Choice na nei na nunnak ah. Psychologist ṭialmi cu mah university hi lo selaw a donghnak ah teh sullam nei lo um hnga maw ti kha a ruah bak ko. Kannih zumtu hna nih cun hi vawlei pinlei tiang a phanmi Pathian thluachuahnak hi universe pi nih khin a hei langhtermi sawsawh khin kannih nih kan hmuh ning kha tampi a um ve. Le cucu nan fale kan fale hna nih an ruah ning kha a si. Nang le kei kan nunnak cu a luang sawsawhmi a si lo. A kal sawsawhmi zong a si lo. Mah university meaning a neimi sullam a neimi a si. Pathian kut nih pakhat a donghnak a neimi a si. Cucaah keimah ka life zong hi a donghnak neimi a si. US ka phak tikah hin a sawsawh in ka phan lo. US ah va tlon len sawsawh vai sawsawh i va tlau ding khi a si lo. Salm caṭialtu nih hin a chim duhmi cu kan nunnak hi Pathian nih guide a tuah i discipline a tuah i sullam tein lai hruai hi va thutnak in a ṭha deuh. Va rawhnak in a ṭha deuh. Ai ai fian tukmi cu atu i vawlei cung i psychologist pawl nih an kawlmi inner knowing chunglei in mah sining hmuh khawhnak timi Salm caṭialtu nih fiang tuk in a rak hmuh cang. Va tlau i va rawk i zeihmanh lo va tlau nak cun atu te har ngai i Pathian discipline chung i nun kha a ṭha deuh ti kha Bible um tuning cu si ko. Cucaah minung tampi hna nih Pathian an zumh lo zongah kan nih nih cun kan zumh ding kha tuzan ah hin chim na duh si. Vai he a si khawh chung tein Mirang holh van telh lo kha ka van zuam ko nain ka van rel ta hmanh lai. His fool is his self knowledge. His soul fever affects his body like physical illness. It's better to be disciplined than to be left to rot. Kan fale na fiannak ding caah. A ngai ti sia cun Salm catialtu nih hin fiang lak bakin a kan chimhmi cu khah ka fa Pathian nih aan chimhmi hi a ṭha deuh dakaw. Va rawh va tlau dihnak cun Pathian nih lam aan hmuhsakmi chungah kal khawhnak ding caah cun na thlarau a dam hau. Na thlarau fever a ummi cu thlarau a dam lomi cu vawlei kan khuaruah ning zongah kan lung a fak i kan lu a rit i kan nunnak ah zei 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 bantuk thikai bantuk kai lo bantuk hit nawn pi in na ummi ka ummi kha khoika an dah a rat ti sia cu kan thlarau dam lo ca si. Ngai cu kan thlarau ai lawmh ahcun mi kan chawnh ning hna zong khi a tluang ko. Mah le mah i cinnet lonak le thlarau dam lonak a neimi kan caah cun kan pawngkam ummi zong kha ṭha tein kan chawnh zongah khin tinhing ke reaction phun ro khin mi kan let ko rawh ca. Nan i hngalh tuk la nanmah cio zong nih thin tawi lonak zawn zong thin vun tawi khi kei hna cu ka thiam ngai. Nan an a dang cu nan sim si lo cu ka thei lo nain kei cu ka si bak ko. Ka thlarau a dam deuh lo paoh ahcun ka ing a puan ning a ran khawh ning he a vik vak bak khi ka si ve. Ah ziah ma hi hi kai hngalh tuk u te ka ti. Nanmah zong nan si kho ve ko kho ko ko. Zeicah tiah Pathian sin a rami hngalhnak chung level chung i ṭhan duhnak taktak na phak lo ahcun a ngai cun Kain kha mu Kain timi cu a ngai ti si ahcun a Greek a Hebrew holh umtu ding ahcun the first a hramthok minung a sinak le a hlein thluachuahmi a sinak kha Pathian nih Abel dirhmun a chiah i second nih a vun chiah i cu lawng second lawng hmanh si lo Abel a sullam cu nothingness zeihmanh lo a dirhmun a phaknak kha a vun lonh khawhnak ding hnga ding ahcun Nobel Prize ngahmi pa na ṭialmi cu a vun lonh khawhnak i a sining te a vun hlam ṭhan khawhnak hnga ding caah cun a ti. Amah a zeizei ti loin a dawtu Khrih chungah a ṭhan ta ve lo ahcun Bawipa kha a dawtnak chung i a ṭhan ta ve lo ahcun a minung sinak kha a lonh kho la lo le a naupa a huat i lampi a thah bantuk khan a pawngkam ummi kha a ing a puan hnawh lengmang ko hna lai ti kha fiang lak in a ṭial cang. A hmaan tuk a ti. Bawipa sin i ka ṭhan lo deuh paoh ah hin cun ka chung le na celh awk ka ṭha bak lo. Nan si cio hnga dik maw ka thei lo. Nan vai hngal lo pi zong khin nan hei um tur ko. Hit nawn pi khin lungpuam nawn pi khin zong nan hei um kho cu i thei na lo khin. Sinain kei cu ka Pathian nak zaangfah ve mi cu ka si lio te khi kai thei cu. Nai thei ve ma thei ve lo cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak lei i na ṭhan ve lo ahcun hika lei na nun cu a rit tuk cang. Na nupi le na fale zong na celh awk na ṭha ti lo. Nai hngal lo ka rah. Cucu kai nunnak hi scholar nih ṭha tein an ṭialmi ka rel tikah ah ka nunnak hin ka philh kho bak lo. Ka philh kho bak lo. Aw Bawipa dawtnak a va sunlawi ning hi ah ka nunnak a khami vialte le duhnung lomi vialte hna ka lonh khawhnak hnga ding cahan Bawipa nangmah ko hin na ṭha khun ee. Tunai hlan nan sakmi kha kan sakmi kha a lak si lo cu a ba si lo cu ka duh le si lo maw ka Bawipa a tuar innak cu kei ca damnak kan hei ti le sak sawn kan sak maw kan damnak tak khi si lo si lo ti mi Question a si cu ka duh le tuchun ni ah hin keimah a chimtu caah cun ka fiang ngai ko nain nanmah caah cun a fiang lo kho men le Moses hi Pathian nih hin chuahka tein a holh aa mi si cu. A ha aa ko nain a holh aa lo ding a serh hlei lo cu. Rian a fial ah hin mu. Pahnihnak, a holh aa mi kha a remh ta loin rian a fialmi zong a si fawn lo. A rem zong a rem lo. Moses a thinlung chungah Judah hmuh sincerity mirang holh cun Ju Judah te ta ta kan ti lai Lai holh cun ding te i zei kan ti lai ha lungthiang te a ṭha tuk eh lungthiang tein a ummi kha si a holh at ruang khi si lo a thinlung kha si tuzaan ah hin chim kan duhmi cu a thinlung kha psychology ah vun rauh ṭhan haumi cu kanmah le kanmah poorly i hmuh kha a si lo kanmah kanmah niam tuk hmuh kha a si lo kei cu ka chung le nih cu rumro cun ka fial tawn le a si lo ai tel dor lo an ka ruah hoi a poi ning cu ka te Sinan Bible umtuning ah a poi bal Moses ai tordornak le Pathian nih au ṭhannak ka ruah tikah hin ka, ka zoh tikah zeidah ka hmu ti si ahcun a chimmi pakhat cu Moses Pathian duhnak kha pakhatnak ah a chiahmi le Bawipa sunparnak ah a ngai ti si ahcun lai lei ahcun kan nu le kan pa kan cawnpiak ti cu mi hmai a kun nawn te a kalmi khi mi toidor mi hi ti bantuk silole mi ṭhutnak khi a herh lo tiang va kian pengmi hna khi ai toidor ngai ti a si lo a zeihmanh si lo ma kan lungput chung taktak ah Pathian duhnak kha pakhatnak na chia maw Nai ah hi hi ka chimnak hi zeidang si lo. Nai ah leadership training kan cawn tikah ka follow up mi si. A ngai si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hin toidornak a timi hi a taktak cu Pathian duhnak kha biatak te na chiah bak le Bawipa sunparnak ca bak in na ruah tak ahcun na khuaruah ding khi an remh thluahmah la. Atu si lo e mi nih an in uar deuhnak ding fang le nawlngeitu na sinak fangfang te hrawnghrang tiang lawng na ṭuan a si khan cun zero si. Cucu keimah i ka hei ti khawh tawk ka hei theih khawh tawk khi ha va si ko e. Tuzan ah hin minung hi keimah i ka nunnak ah a ka bawm bikmi cu dawtnak taktak in kan zoh hna ahcun an sining tein kan pehtlaih khawh hna. A rian zong hi dawtnak taktak kan ṭuan ahcun kan i palh len zong hi mi nih an kan ngaihthiam. Kai palh peng ko cu kei hna cu. Pulpit kai kai vai vai hra zong kai palh kai palh lai dah ka ti. Sihmanhsehlaw tuzaan ah nan sia chim ka duhmi cu to be able to treat rightly Na nunnak ah na pawngkam a ummi hna le kan Khrihfabu ah maw, na nupi na fale sin ah maw, ningcang tein pehtlaih khawh kha na duh bik lai tiah ka ruah. Na duh ding ahcun na dawt hna. Na dawt lo ahcun bias na nei peng lai. Na daw kho lo rengreng. Ngai cu Khrihfa pa zong hi Pathian nan dawt taktak lo, nan ṭuan kho bak lo. Pastor zong kan ṭuan kho bak lo. Nu upa zong si ko. Mino upa zong si ko. Thlacawn zong si ko. Pathian taktak an dawt lo kha Moses nih a theih caah Bawipa a ti. Science ka pe a timi kha a si. Tuzan ah hin kan relmi Bible ca chung duhsah tein ka hong lut thluahmah lai. Bawi Jesuh Khrih nih an a thi lai ah a pa room ah rawlopi ah a puan bak a chiah. A puan bak a chiah. Psychology lawng si loin theology umtuning taktak ah a puan a chiahmi cu ka nunnak nan caah ka chiah. Ka leidawng ka nunnak hi nan caah tang ah ka chiah. Ai thawh i khengpi ai lak i an ke a ṭawl hna ti kha. Nai ah a kan cawnpiaktu nih Nan ke an ṭawlter hna le Khrihfa pa pawl kha pulpit cungah. A ke ṭawlmi cu a sullam cu ka khat ten mirang holh en nuai ring Bawipa nih chiti thuhmi thlarau thianghlim in thenh le zeitluk hmanh in gift va nei law Pathian thlarau thianghlim nih an hman duh ve mi na si kha a biapi ngai. Degree pahra zong va nei ko. Zeitluk zong ca zong va thiam ko. Va smart bik zong va si ko. Asinain Pathian nih an toih ve, an anointing na ke a tuah ve lo ah khan cun Peter kan hmang kho rua hna lai lo ee. Bible ah umtuning hi mah hi hi ka ruah hin thuk deuh in ka zoh tikah zeidah a cang ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hin amah i zungzal nunnak eschatological hope zungzal nunnak kan pek dingmi hna chungah nan i tel ve nak hnga ding ahcun atu ka tuahmi nan rak tuah ve lai. Palestine ram ah hi lio caan ah keṭawl timi cu sinum le inntek rian a si. Hospitality midang ca nun. Laimi cu kan fale nih cun an thei lai lo nain sapherh te kan neihmi kha kan chia le khualtlung kan neih tikah a chuangmi kan si. A ṭha bik in hospitality a tuahmi kan neih lomi kha a zei kan ti lai tampi um ko nain kan neihmi lak a ṭha bik te kan ti ko lai cu. Khualtlung mileng zeitik hmanh ah rawl loin a chia bal lomi, zeitik hmanh ah khualtlung a dawn bal lomi Lai miphun kan si. Kan fale nih an ei dingmi hmanh kan fale hmanh pe loin kan faniang hmanh pe loin khualtlung kha rawl thaw bik a pemi Lai miphun kan si. Jesuh Khrih nih hin dirhmun pahnih a kemh. Tuzaan i kan relmi Bible ca ah hin a zultu a ke ṭawl tik hna hin dirhmun pahnih a kamhmi cu inn neitu dirhmun le sal nih an, an luhka te ah an ke an ṭawlmi pahnih true role kan dah pahnih kan ti ko lai cu Jesuh Khrih nih mah hihi a play cu. Hihi ka tuahmi hi nan tuah ve lo ahcun kan pek dingmi hna zungzal nunnak chungah nan luh khawh ve nak ding caah ka sining nan i hrawm lo a si lai hi aw. Peter, kan ṭawl lo ahcun si kho lo cu ta a ti. Peter na ka ṭawl la lo, kan ṭawl lo cun ngah lo ee. You have to share with me a ti. Bawipa nih. Kan ṭawl necessary condition si. Kan ṭawl lo ngah bak lo ee. Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi vialte lakah a biapi ngaimi cu ai kholh cangmi nih cun a lu cu ṭawl hau lo cu teh. Peter nih ka lu le ka ke tiang ka ṭawl law law a ti. Bawi Jesuh Khrih nih ai kholh cangmi cu a ke lawng ṭawl hau a ti. A tanglei khin ṭha tein a hrilhfiahmi cu Bawipa nih hin a chim duhmi hi leng Peter nih misunderstood a si a thei lo cu. Thenglei ritual lenglei thenhlimhnak tiang sawh in a ruah sual. Cun Bawipa nih a pek duhmi cu zeidah a si? A tanglei langhter cu. Kholh cangmi nan nih pahlei khat cu kholh nan hau ti lo. Nan lungput thiang ko, nan ṭha ko. Asinain nan lakah pakhat belte hi kholh a hau. Cucu Judah Iscariot a si. Bawipa nih hin an ke a ṭawlmi hna si lo, an lu a ṭawlmi hna zong si lo, a thenhmi hna cu an thinlung a thenhmi si. Hallelujah! Bawipa nih thinlung thlenh, an thinlung thlenh, thenh le thlen kha kha loin ka sining nan i hrawm kho lo, zungzal nunnak nan phan kho lo. Cucaah cun midang ca i nan nunmi le kheng nan mi ke nan ṭawlmi le midang nan take care mi hna hi Khrihfa pa lawng si lo member vialte kan rian a si. Jesuh Khrih nunnak kan i hrawmnak a hmelchunhnak cu si. Chung nan ṭuan lai kan van ti tikah khin ah a sasawh in nan ruah men lai. Sinain kan halmi a um peng ko. Bawi Jesuh Khrih nih hin tuzan ah fiang tein a sawmmi cu a nunnak ah fully in Peter le a hawile nih an i tel khawh ve nak hnga ding ahcun mahe rawl hi nan play hau. Mi ke nan ṭawl hau, midang ca nan inn hau, nan tuar a hau. Atu i America ruah ning ahcun a bing tilit a si. Mi kal chia a si. Keimah ca, keimah ca, keimah ca ti lawng tein a khat mi kal chia ah Jesuh Khrih nih nang le kei cu a lettalam in rian ṭuan ding ah Bawipa nih a kan fial. Mah cucu Khrihfabu kan dirhmun, zumtu kan dirhmun si. Na tungnu pakhat nu nih ah Pathian rian ṭuan nih mi ka va tlangtlak nak te le ka vai chuah sual pet le ka tuar har tuk a ka ti. Ka timi cu ma cu tel cu na tuar ve hau ko eh. Vailam cungah pei a inn cu ka ti. Bingtalit bak si Bawipa nih a kan fialmi hi. A lettalam si. Tuzaan ah hin sawm kan duhmi hna cu normal life a si lo. A lettalam nun hi kan ngamh maw? Bawipa nih kan thinlung hi a kan ṭawl ve lo ahcun a zungzal nunnak vanram co dingah kan i tlak lo. A bek ruang tak cu hi ke-ṭawlnak le thenhlimnak in cut off nai tuah si ah khan cun okay cut off nai tuah si ah khan cun Bawipa nih an share duhmi life kha naa share kho lo tinak a si. A Bible umtu ning ah Crusade tuah kalnak ah hin a diter pah lai. Ka kalnak Khrihfabu si lo. A pawng ummi Khrihfabu in member pakhat nu nih zanriah ka sawm. Zahan ah thla ka cam lengmang i siapa na ke kan ṭawl ko lai ti. Ke ṭawl cu mah hi Bible ca he fak in ka rak leh la tuk rih lo. Kan ka thling za ka ngamh bak lo. Asinain ai tim dih cang zan dih a chuan dih an pa zong um. A ka mawngtu he cun kan ṭhu i na ke kan ṭawl lai. Ah. Thla ka cam lengmang tikah hin a zarh chung in dengmang. Nangmah he a ra la le a ke rak ṭawl ti hi ka theih peng ko ti. Ka tuah lo si kho lo. Pathian ai lawm la lo ti. Ah, counseling cun amah le a zumh ning a ṭhannak ding caah cun tuah ko ne seh ti te khin kai la. Ah, kei cu mah bantuk hi ka tong bal lo. Kei cu evangelist minthang zong ka si lo. Ke Pathian nih hman tuk ding zong kei ka si lo caah ke ṭawl ding hi ka celh bak lo na tein a zei va si hmanh ah nangmah nih na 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 lung a tlinnak ding a si khan cun ka chit ko le te ka ti. Ka sia khi ram bak lo. Ke ngai lak le okay kai lawm tuk siapa kai lawm tuk ti le ke a ka ṭawl. Ka chan chung a voi khatnak ka ton. A rau rih lo, sau tuk rih lo. Mah cu si le ka a ka ṭawl lio ah cun amah zumhnak Pathian nih a fialmi tlolh a duh lo caah a tuah ti tiang khan kei nih cun ka cohlan piak. Thla ka cam le ka lungchung tein keimah zong cu a kan hingchiahter ngai, a kan niam ka lungthin lung ka cu a ka ṭhumh ngai nain thuk deuh in ka thei lo. Atu Bible ca he ka zoh ka tlun hnu ah ka zoh ṭhan tikah ah Bawi Jesuh Khrih nih a tuar in dingmi lei ah a ka timhtuahnak amah nu kha si lo keimah a rak ka timhtuahnak a si kha a hnu lawng ah ka lung a fiang. Aw Pathian nangmah nih na rak fialmi hi amah a nu caah si loin keimah ka thinlung hi ṭawl a hau i cucu ka minung sinak remh khawhnak ding ahcun nangmah nih tinhmi nei in ka nunnak lam na hruainak chungah dusa tein kai samh ve le kai on ve lo ahcun ka thiang kho lai lo ti hi fiang tein kai hmuh. Dawtmi le nau hna, Bawipa nih a dawtnak chungah lam an hruainak chungah hin dusa tein na thian khawh ve nak hnga ding caah cun nai on a hau. Na on hau. Ngai ngai ti si ahcun thawngṭha kan ngeih zong hi mi ca kan ngai tawn le a ngai cun mah ca rak ngeih ding khi rak si. Ngai cu ka ruah tawn cu. Keimah zong cu amah a zumhnak ding caah si ko seh ka ti. Ka rak tlung le inn ka phan khua ka ruat. Dusa tein oh ziah mah Bible hi ka zoh tikah hin Bawipa nih a ka thenh lo ahcun Peter nih hin na ka ṭawl vevek ahcun ka lu le ka ke zong ka ṭawl ko a timi hi ka lu le ka ke ti loin ka ke le ka thinlung ti selaw a ṭha hnga lo maw ti kha Bawipa nih hin thluachuah a pek ko hnga ti khi scholar tampi nih an ṭialmi si. Tuzan zong ah kan sawm duhmi hna cu nihin ni ah zeitluk hmanh na minung sinak in i pe hmanh law Bawipa sunparnak a langhnak hnga ding caah cun na lungput an ṭawl ta hau. Nangmah duhmi paoh tuah peng kha a si lo. America ram kan phak tikhan kan nu pawl tampi nih khan tu nu nu 40 le 50 hrawng an kal le ka thawng chim hi va, va, va forward te hna u law chim hnawh a si lo ka chim duhmi cu America ram ah Laimi Lainu tampi zong nih kan chim ve cangmi cu kanmah duhmi zong te kan tuah pah ve lai ti hi kan chim peng. Zeicahtiah dollar te cu kan hmuh ve cang cu an ti le. Mah cucu khoika in dah rat hnga ka ti. Kan innchungkhar ah hin keimah duhmi zong ka tuah peng lo. Ka duhmi rawl hmanh ka ei peng lo cu. Kum 20 le kum thum in. Jesuh Khrih nih kanmah duhmi paoh tuah ding hi kan innchungkhar zong seh kan Khrihfabu zong ah siseh Bawipa nih a kawn lo. Nangmah zong an on lai ka zum lo. Hi ni ah hin Pathian duhnak kha pakhatnak ah kan chiah i Bawipa nih kan thinlung ah kan ṭawl ve hnu lawnglawng ah hin amah sunparnak ding caah hin Bawipa nih a kan hman cu. Hallelujah. Nan nunnak dihlak hi tuzaan hin va ruat u. Sawm kan duh ve mi hna cu na nupi caah a ṭha bik na si khawhnak hnga ding caah cun Bawipa nih kekkuai dihlak in an thenh ve ta cu a hau ko na thinlung. Ka chim bantukin ka ṭhan ning ka rak duh lomi thil a tam tuk. Keimah le keimah kai huatmi thil a tam tuk. Ka seichiami zong a tampi, ka seichia lomi zong a tampi. A hmaan ti ka ruahmi ka thlen khawh lomi zong tampi a um. Sinain ka ṭhan khawhnak ding ahcun Pathian nih a ka tinhpiakmi His generous purposeful life. Pathian nih a dawtnak a vel in a ka hrawmhmi a thluachuahnak chungah Bawipa nih kha chungah nun ka duh ve nakin ka thinlung a duhsa tein Bawipa nih a ka ṭawl lengmang mi kha tuzan lei caan ah hin hrawmh kan duh ve mi hna si. Bawipa nih ai tinhmi taktak Pathian duhnak taktak hi Moses zong nih a kawl i Salm caṭialtu zong nih a kawl i Jesuh Khrih a zultu hna zong nih an kawl ve tikah duhsa tein a thenh hna i voikhatnak ah chinchin in vailam an i tah lo sihmanhsehlaw a donghnak ah cun Bawipa ca an nunnak tiang an pek khawh. A ngai ti si ahcun Laimi kan rak ṭhan ding America pawl an ṭhan ding zong a dingmi pakhat hmanh kan um lo. Hohmanh remh a hau lomi pakhat hmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Khrih a dawtnak a vel chungah duhsah tein a duhnak tuah kan i zuam tikah kan minung sinak a ṭha lomi te kha duhsah tein rul nih a hawng a phaw a hawh bantukin duhsah tein kan hawh thluahmah kan hawh thluahmah kan kaltak thluahmah ai ze pakhat nu nih a ka timi lamang cu a chim ma ma ṭha lo cu ka thei lo ve vai vai aw kan nih cu cuti cun dawh kan nu le kan pa nih a kan ti cu ti le a ṭha tuk ko ee sinain khakha cu tu cu va na ngei cang le a vuak deuh ti lai lo ti ka a chimmi detail cu ka chim lai lo zeicahtiah ah ka dua na timi hi a hmaan tuk nan innchungkhar ah a rak vuakmi si ko nan khuaruah ning te hi a ṭha tuk asinain atu cu va te na ngei cang ee nangmah duhning cun si ti lai lo khah Pathian nih lam an hruaimi chung te tu ah khan lunglawm tein kal ko cang. Na nunnak kha Bawipa nih fahnak chung kan umter zong an siang lo. A ngai ti cun hnabei donghnak chung umter zong a ka siang lo. Keimah zong a ka siang lo, nangmah zong a siang lo. Kan nunnak kha a ṭhang ti loin um ding kha Bawipa nih a sianmi si lo. Ahodah ka si kho timi chungah Bawipa nih duhsah tein nangmah le keimah lam a kan hruai tikah Peter keimah nih kan ṭawl lo ahcun si kho lai lo eh ka life hi nai share kho deuh la lo eh ka sining hi nai hrawm kho deuh la lo eh Bawipa nih a timi te hi nihin ni ah hin zei ruang ah dah le kan i thah lio ahcun kan i daw ngai cu ah le kan i thah lio khan cun a nung a nung hmanh nih a cawi ding phun khin kan um ai pua colh ding phun rumro khin kan um le Asinain Mirang pawl kha an i pua pah cu an i cawi pah cu. Asinain tlawmpal um le an i cum an i deng le divorce court an phan. Zeicahtiah Bawipa nih a ṭawl hna lo an thinlung. Bawipa nih a ṭawl lo cu. Ṭawl lo ah khan cun aw kan ṭhen ding kha hmanh a dikmi kan um lo caah. Ṭawl cu hau cu. A cheu cu kan nu le pa hna ai ua tukmi an rak si le. Kanmah zong kan i hngalh lo kar ah khan kan i ua ngai nain kan i ua le ua lo hmanh kan i thei hoi lo. A poi tak. I ua ngai ua le ua lo zong theih lo a fak ngai cu. A cubu hna in Khrihfa upa hna van ṭuan cang ahcun a ti ti awk ṭha ti lo. Mirang pa nih ca ṭial le kan Khrihfa upa hi aw amah le amah insecurity a si le kan lei op khawh hna ti rumro he ti peng le ti. A cauk man kan kan piah hna la nan duh ahcun. Minung hi khuaruahhar a si. Pathian nih a kan thlen lo ahcun hman awk kan rak ṭha lo ti kha tuzaan an chim ka duhmi si. Pastor zong kan si ko, Khrihfa pa lawng si lo. Pastor zong kan si ko. Bawipa nih kan thinlung put a thlen i kan nupi le zong te te US ahcun kanmah nawl timi te cu nangmah nawl um lo Jesuh Khrih nawl lawng um. Nangmah nawl um lo Jesuh Khrih nawl lawng vawlei cung han ummi si. Tuzaan ah dawtmi le nau hna Bawipa nih nan thinlung in ṭawl hna seh. Nan ke lawng in ṭawl hna hlah seh. Biakinn nan rat lai ah hin thiang tein nan i kholh le nan pum lawng a thian ahcun a ngah lo. Nan thinlung rim a thian a hau. Bawipa thluachuahnak sunparnak nan fale sinah phan hram seh. Bawipa nih thluachuahnak nan dihlak in pe ko hna seh. Amen. Ka lawm.